nchito pamene anali kuadra ndi involvement muzina zambiri zimene amachita ndi munthu wojijilika komanso ndi munthu woti nayembekeza kuti ayambira pamene apitiriza olayambaso ngati side B ya Salosile kuti kupita kuchito zanga ngati chinthu chabwino kwambiri zinali chinthu chabwino it was refreshing because papita nthawi yayitali nduna sizimapita ukapanga ma surplus checks because zikanakhala kuzikuyambira kwa nduna ma deputy ministers and kupita kudakuza kupanga compliment bwino role ya bwana awa Chakwera if ndunazo a vice president akumapanga zimene apanga uzuro because that is what people want to see, you know. Amalawi samayembekeza kuti nduna zikangokhala mu air conditioned air office ku Capitol Hill amayembekeza kuti akakhale air conditioned akaone ma document alipo akapanga attend cabinet koma they must spend nthawi yawo yambiri ku field direct supervision kuona kuti kodi project ikuyenda sikuyenda chifukwa chani atenge ma challenges ali ku field kuja apite nawo so Capitol Hill ngati ngofuna blessing ya president akakwenda president ngati nduna ina imene is sleeping on the job akapanga raise my issues yo ngani andalama kantaya chani. So I should say I was pleasantly surprised. I didn't know I am a high tempo and ukrupira kuti ngati angapitirize zimene zija doing it 15 days a month zikhala zabwino kuti my area ambiri amene akusowa zimene zija for example mavuto nayo ku immigration if that time vice president onduna amapita ukakhala ndi anthu menoja mavuto amene sakanafika paka uzafika mu mwezi wa August that could have been resolved. And there are also several other areas that times kumakhala AIP mavuto amapezana nawo anthu ma challenges ingati nduna zikanakhala zikupita on spot checks kukaona movement ya ma stocks zikuenda bwanji muzipatala anthu akukhala sakhala bwino over small problems. So I think in short or in brief I was pleasantly surprised and I think it's a good start. Nukubira kuti atapitiriza zimene zija he will be remembered for the legacy kuti anabwera anapanga and zimene anapanga zinapulumutsa mioyo ya anthu amalawi ambiri. Abusa shawo munailandira bwanji nkhani imene ja ndailandira bwino kwambiri zedi. Choyamba nene kuti ndiyamike a president posankha iwaja kambati number 1 asankha munthu woyenera kamba kakuti number 1 politically akuchokera chipani chimene vice president akala amachokera akanasankha kwina zikanakhangata utaya chipani koma akusonyeza kuti akuwalemekezabe. Number 2 iwoni munthu wabwino kamba alipo vice president wa malemu amakhala ndi nthawi yomacheza pa uwiri wawo nkutheka zina ndi zina anasiyira nako. That's why ena olemba amanena kuti ausi akupitiriza zimene achilima anawaphunzitsa zimene unena anthu ena. So sankha mlendo ukhala wachiwiri amadziwana and actually nkulakwitsa kuti ena kuti anasankha munthu olawika chifukwa ndi chungamo nthawi imene ankasankha amene ajawo kuti anthu ena amene amadzitengati amene analiwoyenera ndiwo analipo ndi a president amalemu anasiya onsewo nkutenga awawa ndiye ndikukhulupirira pali pa uwiri wawo amadziwana pali zimene amauzana pali zimene amalangizana zimene apanga apa is just continuing uchone imene anzawanasiyira. China chosangalatsa nchakuti anthu ambiri sadziwa mwina kuti kamati boma ambiri amayang'ana chipani boma kuli public service kapena ma civil servants ndiye kuli andale zimene amapanga kapena amangopanga ma policies implementation imakhandi akuboma nthawi zambiri ngati andale amakhala frustrated ndi gulu limene la civil service ili ndi limene kumakhala kufatsa ndi kugona chifukwa ambiri amakhulupirira kuti ntchito ya mboma imangovuta pofusira ukayipeza as long as dzina lako lilimo palibe vuto imangobwera ngakhala majomba kuli malo ambirimbiri ngakhala Capitol Hill zachitikapo. So ndikutenga kuti step imene itenga ndiyofunika kwambiri zedi ndipo ndiyabwino ndipo tingapemphe kuti mwinaso ena atengereko phunziro nawonso ayambeso azidzimutsidwa anthuwa kufatsa aleka kugona aleka komanso kukhalira zinthu aleka. Nakhumudwa nthawi nake ntamva Napoleon Dzombe akunena ndi mapulani ofuna manga depot ya pamwamba mu Lilongwe. He was frustrated ndi anthu amene analyera ndalama mutati mfuze sanala andale yayi kungoti kudziko kuno tinchituzona ndi andale ndi amene ali oyipa kwambiri ndi amene amanonga zinthu koma andale ali ndi amene amathandiza ngati othandizira sali bwino wofuna panga chinthu nesa malepheraso ziko kwambiri.
andale amvula mwapangapo ndale kwambiri pamene okhankhirizano wanji pakati pa andale inu ndi civil service ndi ku 1994 tinagwirizana kuti bomali aziyendesa ndi anthu andale pamwamba political leadership koma and my civil servants public service ndimene inakhala kuti constant variable maboma akhoza kusintha koma anthu anda civil service angasinthe so ma policies amakhala formulated ndi anthu andale koma amakhala implemented ndi anthu ma public servants so mzona kuti amene ali munthu ofunika kwambiri category ofunika kwambiri imayambira pa PS then ma director ma deputy ma PS mpaka uzafika pamene amayamba kuti amene amapanga appoint a president before kumapita mwamba amakhala ofunika kwambiri ndi ena amene amakhala kuma region kuma districts ngati ma DC yena ndena because amene ndi actual actors nthawi zambiri ndigwirizana nawo ashawa kunena kuti we are mistaken to think kuti anthu andale amene ndi akuononga kwambiri chimene nthawi zimene imakhala misconception because munthu wandale ora chakwera president sasa ina cheke cha boma nduna sisa ina cheke deputy minister sasa ina cheke ama asaina ndi PS ndi anthu ache amene alipo so ngati pena pache zinthu zasokonekera zimakhala kuti mwina pangokhala corruption kuti awa amene amatiakula zolemberawa ndi amene mwina angofuna kuti tipange ndipange kopya kwa bwana koma otherwise awa umwamba kwalibe so chimene chakhala chikutivuta kwambiri njoti kuti anthuwa pamene tinabwera ndale zoti 1994 boma inalabwera nawonso inayesesa kuyikamo awo anabwera yena 2004 nawonso anayikamonso awo anthu awo ndikuona kuti politically affiliated individuals enanso anabwera 2012 anayikamo awo ena anabwera 2014 anayikamo awo so muzoona kuti mu civil service muli anthu amene alembedwa during different regimes kale timakatera professional civil service because civil service sumapanga nawo sandale yayi mumangogwira ntchito yanu motumikira kuno bwino koma pano because damba kutenga anthu and then these people are put into the system because the intentions were good because anthu enawa amapanga mabreak ndi anthu amangochepo ndikepo anthu iwo ajakasala chipani chawo chili kunja ndikuti amatumikiranso watu ali kunja mwina alipomwe pakubwerera nkhani ya sabotage upangisa kuti nazioneka kuti zawo sizikutheka yes tangazimakhala kuti iwo akufunabe kuti chipani chawo chili kunja chizabwereso so they will do it by making sure kuti zimene zikuchitika katimo sayende bwino they will sit on the file they will not they will do it wrongly uzaona kuti expenditure hapa nopo mina over 50% imapita ku wages and masalaries so na kuzambiri koma ndama zopita ku kweni zochepa koma so nkhale performance ya ntchito red tape ikumapezeka kuti ikuchedwesa kwambiri zinthu zambiri kuzichitika kubwera ku ntchito irregularly mene munthu afunira abuse of government vehicles and government resources mona kuti magamoto aboma kunyamula njerwa kunyamula njenga kunyamula zinthu zimene chili abuse ya zinthu ndi anthu akalankhulapo ayayi akupanga zandale pa ife akutipanga discriminate because so zimene is a difficult thing so for me anthu andale amasapanga safu ndawu zina because matechnicals amene amagwira ntchito day to day ndi aulesi or samafuna kupanga save or they don't share in the vision imene yabwera you can look at this Tonse government within if you look at the directives amene a president adapereka from day one kuzafika lero mwina upeza utakwana 30 or more koma out of those directives kodi anaenda no and then anthu amene akugwira ntchito ma public servants
apanga frustrate andamachita kunena aso kuti boma ndife timendeza ndife ena inu ndilwandala you come and go and particularly when you have 1 year to go mapeza kuti nda mphamvu za munthu wandale zimakhazi uchepa because now he's going into another election and he also has to take advantage and they make sure akumpanga frustrate munthu. So it was a fresh spectacle from Ausi for the period that he has been Gadanga akangopanga zimenezo. 60% of his time spent supervising the entreaty, kuzungula, surprise visits, resolving problems. Akoza mwena agila hito yofunikira kwa mbili. You'll be doing 60% of his job. 40% ukama office pangono, kupanga tena ma cabinet, kutumidwa nda president. Mwina. But if he only did what he had done, Zuro, kuzungulira, particularly in the key ministries, kumele kumasoa delivery, yabwino, kuzipatara, ku Admark, kubera AIP posechedwa. Mwina tinene kuti ma transport network, ayende ma bus stable, ayende mwina ma police station, ayende ma prison, ayende maro semene maka vulnerable human beings, ayende ma city councils, because ma city councils are also many mulichinyengo kwa mbili. If you go to my markets also are dirty, service is poor. Then mina and wina the kuti that interaction it will add to the drive by the president kuti mwina zimzina zisinda. Mr. Shaw, agambapo Mvula kwambiri kuti makamaka vice president ali ndi chinchito chachikulu kuti adzuse civil service. Mukuona kuti mayendedwe ake chitsogola akhale utani. Chifambeni tayambamo kukhala ena sola kwa kukambuyo. Iya mungofuna kutolera malawansi mukuyenda kwambiri. Mwaona mzika khala ku Capitol Hill. Kunena chilungamo amalawi ndifantolankhula. Antazambi tulankhula zosayenera. I remember ma comments na mena naonapo mena ndakayenda iye ucha wapanga allowance. Chifukwa choka ku Capitol Hill uta kucheni pala allowance. No chimene maita kuti alankhuleze kugwetsa ulesi usakwanitse imene ufuna upanga. Nkhani ndiye zimene ufuna upanga zothandiza Malawi. And vuto imene nalo Malawi muno ndakuti kuli zipani za ndale ndeti ndi dziko. Dziko ndoti ndilatu sitizachoka sitizasintha tidzakhala Malawi mpaka lekale. Zipani za ndale zimathaula mboma nkutuluka. Zipani za ndale anthu amatha kuzilowa nkuzituluka. Chimene tinavotera chaka chino mwina simene zavotera ndi wina amatha kusintha. Koma u Malawi sitizasintha. Ndiye chilichonse chimene ngachitike chokondera Malawi kandi chokoza dziko la Malawi timene umachiyamikira. Mawu ogwetsa ulesi aliwonse samayina kukhalapo. Andi palika nchitudekana amene akabwera Malawi patakali panopo. Ndeka kutukwana ndikulankhula monyoza. Ndikukhupa si Malawi ndipo simene timene ulankhulira yayi. Mungatose mphana zochita mungatose mphana maganizo mungatose mphana kachitidwe ka zinthu lemekezanani nkati mwa kusemphana kwanu koma zomatukwana nkunyoza ndikukhulupira kuti ndikambewu kena kamene sikolongosoka ndiye pamafunika mwa njira iliyonse chitsogolo cha zinthu kuti Malawi akonzeke ngakhale boma ili litatira chokamo ngati itatiri choke still more limene lidzabweretsa khandi anthu omwewa ndipo mavuto amene ngakumana nawo ndi omwewa Malawi muno kamakabaza corruption remember kumbuyo mu ndikumbuka pana tukankhani ya wina wake amene anapezeka kuti amaita claim 1000 nights I remember ina alipo nkhani imene yoyo yoti anaita claim 1000 nights pachaka tili masiku angati and somebody muchakacho iye waita claim manights okwana 1000 mwe muonesana wandale anali augura ntchito mboma. So the issue is pamafunika mwa njira iso tikamayang'ana anthu oti tiwatsutse pakunonge kwa dziko tisamangoyang'ana andale okha sindikuwayika kumbuyo kapena sindinena sangati ulakwitsa andale alipo amalakwitsa alakwitsapo adzalakwitsa koma samakhala okha amakhala ndi anthu amboma mwachitsanzo mmene ndili pano mmene muli inu mmene ali awo angati kwasankha lero kuti akhala nduna zaulimi bwinobwino mmawa mkalo wa parliament afusidwa mafunso kwa agriculture mukaona kuyankha bwino kwambiri zedi azidziwira kuti kuli ena amene amagwira ntchito amene amalembera zoyenda kuyankha that's why unduna ndazambia matatenga mwina munthu loya kwa mpatsa za kuhefe wina mpatsa za malo amene sakukhudza na zimene zozo so zile anthu eni ma actor eni kugwira ntchito zimenezo alipo ndipo ali kwina so chimafunika choti zindikire kamati anthu akulawitsa tidziyang'ana mbali zonse zimene zilawitsa si andale okha amboma amene apangidwa check ndiye zimene anapanga vice president zulo zopita kuchikwawa mkadzitsimutsa anthu nchinthu chofunikira zedi chifukwa chikugwedeza ndi mbali zonse zimene zimayendetsa zinthu mdziko
muno zikhudzidwe ndipo zidzukire mmwamba kunena chilungamo ena akagona ngakhale ayisetsa kuti utaniweyo amene awira slow down ajamakhanga atakukokera mbuyo wina anadzanena za sitima yamanjanje ili mabreki pali enanso kumbuyo amene amatha kupondako chikamathamanga kwambiri alipo oponda breki yakumbuyo tisamathamange kwambiri ndiye chimodzimodzi zinthu ngati zizi timayena zindikira nthawi namngatha ndi chidwi ndi changu chofuna panga zinthu let's say kangapo tamvapo mdziko muno msewu wakuti uyambidwa ndalama zabwera tamvapo za misewu ina ndalama zabwera mpaka pano sinayambe are we sure they are doing some studies nthawi yonseyi Mvula mwakhala mukukambapo mbuyo makamaka president nthawi yomwe anali kuunga kuti president atokhala ndi masomphenya abwino atha kugoletsa zigoli zopambana kwa anthu omwe amatithandiza komano anthu apa ground yes zomwe ashawa akukambaponso mozungulira kuti maproject amene aja kuti afike kuti achita materialize zikutheka sitikuyembekezera president apitenso pa ground akathamange mwina tiyende chitsogolo motani kuti ikaganizidwe kamene kakakasindi ndi ntchito yaikulu kwambiri ndija mwinaso malemu vice president sausi amachula kwambiri mindset change yes tisinthe kaganizidwe kathu kuti mwina cha number 1 ife ya Malawi taluwesa kwambiri ndale muchili chonse we do politics we do campaign chisango chita September chaka chamawa kungomalira September uja yamba so campaign pompo wamene walwa mbomuja sitimpasa opportunity kuti apange stabilize aende atenga 3 years kukonzeka before you do anything so tena ukala mindset change whose job is that one njaife Malawi tonse and that too amipingo mabishop mareverend atitandize ngatawawa atitandize koma ika ngati ndondomeko ya moyo watu siku ndi siku mu Sunday akamati diesa mawa Mulungu komanso pazikhalanso mindset change ine ndapita ku school ya Katolika ku secondary school every day timakhala ndi amatiphunzitsa life about life life skills mundu uzikhala bwanji usamadye pagulu kubalwe chinango pali posi mawa chipeza upanga chani bwera mini basi kuja zimbe kupeza kuti upita kuchito mochedwa ukubatawe chanja zosu maphunzira so that kind of systematic training and that one mipingo atitandize poti one the platform mafumu atitandize anthu azatu wako academia maprofessor atu tinawo Malawi muno tinawo tuambiri maprofessor they should help us shape atolankhani ino because for example now amene matisokoneza kwambiri ndi inuso atolankhani ndi inuso amipingo we are going to another election you are not talking about saying kuti tufuna Malawi wantundu wanji tufuna Malawi wantundu wanji. What is the emphasis? Where are we placing our emphasis? And what type of person can lead that Malawi? See, that dialogue does not take place. Even in my newsroom, you don't talk about it. What kind of Malawi you manage to compare investors going forward? What kind of person? I mean, anga in this Malawi, I mean, so to Bango, and then we to Kisango, popular market. Basi yangu wachiona ndani habari fusani chifukwa zina mai kwanza athu ma media house amatha kubwera poyera kuti ifeme tikulionera dzikoli emwe angathe kutsogolera bwino ndiwakuti zimachitika komano zikachitikapo ku Malawi kuno zimakhala zichazoti yayi akuti akutenga nawo gawo pandale achalichi azipembedzwa kati apana nawo samanena kuti akulowerera ndale asiyena ndale akhala ndale where do we draw the line you may not mention names koma choyamba choyena kuti si dziko inu yatolankhani mkuliona kumene tinayambira you know kuti dziko kuti tembenuke Malawi ngati Malawi watembenuke we need to put emphasis on certain things for example tisiye kubwereka ndalama mwachisawawa tibwereke for production mwina tiyambe mega farms tikhale ndi infrastructure tipange exploit minerals mining tipange zakuti zimene tikuona kuti ziko tikatipanga zimene zitithandiza. Now you ask the next question, what type of person
amene angatithandize kupanga actualize maloto athuwa. So you may not mention names kuti Mvula ndiye angakhale president, but you must be saying that look, this country is now iri apa yakupombo tifuna tizuse oro yambako ikwenda bwino. It will be important kuti mwina amene ali pampando asatsike po drive apitilize because you think amene akuonesa masompenya. Then you guide people because sikuti wembe kupanga nawo ndale ndikukaimba pa sanja kumaka Mvula ndabwino poda machokera kuskwatu mwakuti zimene zozo zina, but guiding people, shaping the narrative. That is very, very important. Shaping the narrative, and it is very important for Malawians, particularly and that my opinion makers in Umapanga contribute to the logic, and that are going to invest and the documentation. This country should not is a figure. Kuti tizuke in agriculture tipange choncho. The economy kuti tizuke tipange choncho. Our tizuke tipange choncho. Now you're later on going and looking at the other side. Kuti kodi muntu anga in this message. The same thing should happen to my constituents. It should not be that every Jim and Jack win achokalero win a minibus kapezeko timawa ndi MP. The skills are different. The skill set for driving a minibus and the skill set for running a constituency are two different. You need somebody who's prepared to do, or unless you get. So what I'm saying is, you will not be indulging into politics if you are able to say, this should be the agenda. The kind of person who can run this country and who are carrying to do. So much remain kuti Mukarankula, the kind of person, for example, you're looking for an economic engineer, then you'll be looking for an economic engineer. You look for a proper person, I mean, when there's something, you should. And if somebody is recycled, he must be able to demonstrate good. What is it? Religion. Angofuna muna anayora mugenda kaji kamene sana kajide bulomwino. Yafuna sunaka akatakas. Kodi mumata fine munainde sako. Mumata bwala muzino dia kumenda. Nanga simena wakala kuti zobano memeno nani mene muja. Umapeza kena kaje kuti kunyumbako abazi kauti abitaja avyo koma. So kamene kaje wachoka mwatika mu opportunity manager. Kuna kaole mu koka korandira kuti honorable. Wagu your excellency. Zimeza zimakugira mutumu, zimakuzunguza, zimakuika cloud 9. So ukachoka ndio muone kukaule mukaja kuti kana katembura. This makanda uzina zikuvuta choncho and problem that's what kills the system. Because in time manager mapanga abapeza tu contract. Ba contract yoswana tu uma ndanacho kama mpando afuna bwerere kadi yeso wena ozibana tolera nthawi pene zachepamo afuna kuti azazitumba mwina ma opportunities zachepa because unfortunately Malawi muno ma opportunities ena amasowa undale kwa mapezeka for any other quality of person. Chabuno titseke nkhani imene ashawa muyimaliza motani tisanaloyo nkhani ine number 1 kuziwo kwathu kuno Malawi kuno ndale zathu sizili policy based. Kwanza athu umaita dziwa chipani ichi chimatsata zakuti titenge ku America mwachitsanzo ma Democrats ni ma Liberals ma Republicans ni ma Conservative ku UK a Labour ndi ma Liberals ma Conservative kamene ma Tories ndi ma Conservative ku Israel Likud ndi ma Conservative mapai mina ma Labour ndi ma Liberals timadzati awa nkhani zakuchotsa mimba ndi ma homosexuality ndi gulu ili chipani ichi sichipanga nawo kuno timangana chinthu chimodzi shugali pa mtengo wanji zoti akalowa mboma dzapanga chani kamene zingatani ayi mwaitsazo pano tine napo kuti zimsakwera mtengo zoti chakweza mtengo nchani sitidziwa ndiye vuto lali kulimene tinali kuno ndikuti aliyese kumalawi kuno ndiodziwa aliyese ndiodziwa chilichonse aliyese ndiodziwa chilichonse zoti tili ndi vuto yes labwera bwanji sitiganiza lingathe bwanji sitiganiza mwaitsazo ninkamanena kuti ndikatenga ine boma ndidzatsitsa mtengo wa chakuti
ndimaena kufusidwa mudzatsitsa bwanji mudzatani mudzatsike sitiyang'anamo mmene momo m'Malawi muno mavuto athu ali ndi mizu yake kumene anachokera timadziwa Malawi inali dziko labwino kwambiri zedi inali ndi zinthu zakudya zambiri tinali makampani ambiri tinali katundu wotchipa kuyerekeza ndi pano tinali ndalama yamphamvu pano sizili monga mmene zinalili zinatani kuti zitero sitidziwa akuononga ndandale akundamira masamala chilungamo nchakuti Malawi zimene tinkapanga tinasiya kupanga zinthu number 2 tinasankha transport yobweretsera katundu mdziko mwathu khayo yodula chifukwa tinapha minda imene tinali nayo tinapha zonse zija zikubwera panomu tingathoza ngakhale zili mavuto koma I think trajectory imene atenga awayi itati ipitire kutsogolo chithandiza ndiri mene angayanga kuti mayankho amavuto athu ndi ati mayankho athu sanagone pa ma declarations kuti president kamene mtsogolo yango imapo kuna shuka tsike mtengo chakuti tsike mtengo sizitero yayi mukupanga chiyani chimene mungathe kuwapatsa anthuwo ndiyeta yangana mbali ya ma policies iyi nkuyangana mbali ya ma production mungane na mvula tikupanga chiyani tadiyambe kupanga zinthu zathu mwaitsanzo Salima Sugar ndi company ya boma Irovo si ya boma yathu ya aiwonjezera capacity kuti ngatapanga shuga wambiri tiudzatati ndi njira zomwezo izo nkuyamba ndi mafamu amene ambawa mega farms aba tibwere kulowa shire value jeni akumba transformation ija akumba zimakana kumene zothirira tidziyangana chimene tati achigwira kwa mata 5 years zikazili pati tupanga zimbeya mbili bwanji tupanga shuga mbili bwanji maisha afuna chene ndiphuma timafuna ngati achilewuka angathaula mboma panopo ndi tsiku lomwero alengeze zakuti sinde zoti production imakhala ndi process pa process ipo sitifuna timafuna product yopanda process nayo ndiye tikhale wokonzeka kanthu oyembekezera tidzikana magazi ngati pano zili apa I think pomata 2 years tidzakhalira pena pake pomata 3 years tidzakhalira pena pake koma ndazambi mzaona kungoyamba tsiku loyamba lomwero munati 1 million jobs ili kuti 1 million jobs tsiku loyamba lomwero ndiye tikana konda Amalawi tikhale nawo mtima omvetsetsa kuti kodi zinthuzi zimapanga tsiku lomwero kodi zinthuzi zimafuna chani chani kodi are we going in that direction? I was interested in a clip mena unaposeba hapa yama tractor akulowa Malawi muno ambiri anyuwani akulowa ntango naona chiyembekezo potenga rimbuyo momwe posa ipo pomba kuna bwera songania ma tractor ida imene mine zinathera sizina longosoke this time around mudani muone ngane ma tractor manager amatika zina anakula zakufa kana akula motani kaya sizina longosoke ndipo sitingaloze zapanozi kumene ona ma tractor anyuwani akubwera kudziwa akapanga deploy awa mafamumo I think tikubwera kutsogoloku zinthu zikhala bwino ndiye chiyembekezo titsikana nacho chiyembekezo timana zapano chiyembekezo limangana kutsogolo mmene njanje yamba mstima yamba fika ulilongwe ndi mawerenga amene pakati panopo stima yidzipanga deliver 15 I think should be million liters ya mafuta in every month kulilongwe na mungoganiza ngati mafuta ngapita pa stima cost ndiyotsika usiyana ndi ya matraki zikhazi kuyenda bwanji I think tikazilumikiza zipatsogolopa china chake chioneka mtima umati patsogolopa osati pano iyayi ndiye mtima woyembeza patsogolo ndi pagona kudekhapo Malawi mfoto mafuta ndiphuma lofuna za pompo tu ma policies athu tidziyangana mena kutengera apa tati siye zipiti chonchi zipanga chotani komanso tudziyangana kumbuyo aimwene zilipo zinthu zina zophweka kwambiri zedi padakali pano situyendera schedule omati kuti magetsa aliko kapena kulibe tikudziwa magetsa anasiya kuzima akazima ikumakhala nkhani ndeti zavuta ndeti kana mayang'ana tingati magetsa anasiya kuzima chakutembakanya kuti tili blind towards good things maso athu ndi akuthwa kuzoela kuika koma na zabwino tili blind sitimaziona awandabusa kayamba awafunika chita kwa program yake ndimene ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC tingopuma pang'ono kenako tibweranso.
tikulandireni chigawo chachiwiri cha program ineyi ya Timvetse. Tilowe ku nkhani yathu yotsatira. Nkhani yotsatira ndionena kuti gulu lina lomwe likudzitchula kuti ndilokhudzidwa ndi zomwe zikuchitika ku chipani cha UTM. Amene wawa ndiotsatira chipani chimenechi alemba chikalata chomwe aonetsa kukhumudwa kwawo ndi ziganizo zina zomwe zikuchitika ndi utsogoleri wa chipani chimenechi. Muchikalata mmenemo akambamo kunena kuti sakusangalala ndi maganizo ena omwe akuchitika, omwe akukhulupirira kuti akuachita asanafunse maganizo a anthu ena. Amvula zandale mwazichira kwambiri mwazitsata. Ndikukhulupirira kuti chikalata chimenechi mwakumana nacho mwachiona pena pake. Mukuona kuti imeneyo ndi nthawi yabwino kuti kagulu kena kumwe kakudzitchula kuti nkokhudzidwa kayambe kudzudzula mfundo zina zomwe zikuchitika ku UTM? Sikagulu kokhakha ngakhale tonosezwe tikukamba pompano tinalankhulapo kuti mwina akupanga zinthu zaphuma, akukhala ndi mkwiyo or ndi ma-frustration, ma-self-interest, zikhumbokhumbo zawo zimene mwina kuyamba kale sizimakwaniritsidwa. Pano panangoona kuti nthawi yakwana poti mwina analipo mtsogoleri amene amagwira kuti yayi tiyende choncho poti palibe anatisiya ndiye mwina iwo they are taking advantage kuti pano tipange explode. So anthu amayi concerned akunena zoona, komanso anthu ena ukufuna kwabwino akulifunira bwino dziko lino, amene akuchifunira bwino chipani cha UTM nawonso azilankhula kuti aonese kuti anthu amene akuyenda mothamanga mophwanya makona, modula makona asiye, aziwe kuti zinthu za ndale zimayenda mndondomeko. Ndilankhula point ina imene sinayilankhula last time. What is important panopo for UTM and any party which is in turmoil like DPP, anthu amakhala ndi ma-structures amene nkhani zimakambidwa ndi kumene zimayambira zisanafike pagulu zimene kuti ziduse mu process. So UTM panopo asogolera amene alipo akanafuna kuti poyambira akanakayamba kufunsa maganizo kwa anthu awo akuma constituency, kuzera ma constituency conferences, kuchoka paja akhaleni ma district conferences, kukhalanso ma regional conferences, ndi akhala ndi national executive. Chikwa national executive ikakhala interrogated ndi zimene zichokere kumusiku, because mumafunsa ma views anthu makambirana nawo pamene zachitika choti tichite bwanji. Ndale is bottom up. It's not top down. Zimayambira pansi. Zimayambira pansi. Kumene kumakhala ndovota ndi pansi. So chipani chili chonse chimene chimakhala kuti chili proper organized chimalemekeza ma structures yake. Ma structures amene amapanga deal ni ma emergency o zinthu zovuta kwambiri amakhala menda achulawo. Chikwa conference kumabwera asogoleri. Kaka constituency conference kumabwera asogoleri osiyana kandi wosankhidwa choka ma area ku district conference kumakhala anthu osiyana ochokera kuma constituency kuti akakambirane ma structures akumeneko. Ku regional conference anthu amachoka kuma constituency ena ku district ena ndikukapita ku region kukumana ndi anthu aku region. Akamanyamula mfundo zimene ndoti anyamula mfundo za regional board yawo akumeneko amapitisa nawo ku national executive ndukakamba. So ndi ulimene paja mwawatenga wose mbasi yanu kumapita kusokolo. You don't base it just on social media, because the social media ngakhala ashawa alipompo sizapona so UTM ya hata kuvala chikoba cha UTM zama basi maso kaji koba aika ma views yao amene muna sapindulira UTM osapindulira chipani chimene chili under contention. So you must respect my structures. Mupempe uphungu. I've talked this in the Buddhism, but my opinion makers, my moralists, as Busangati or my bishop, my reverend. Very boy, and I'm a sort of vampire. I was and go to permanent party in the barn. I will pass an opunga. Sikura could in hair could. Zita Jirika put on Zakra George, Meno Galapaka George. My first professor go to Western political science. I was an issue of Pungu.
mwafuse so ena anthu amene alipo kuti amukhoza kuwapeza uphungu. So there's no hurry. You don't run in politics. You don't run at speed. You carry everybody on board by doing a lot of consultation. Omanovuto mwina nkukhala nthawi sili kumbali ya anthu andale kuti chaka cha mawatu. It is worse if you don't carry people along. Because iwe mtsogoleri wa anthu. Iwe mpando si wako. Mpando ngwa anthu. Angokusungisa kuti anakusankha. But they didn't tell you kuti uzitiganizira. Kuti randa bitu ya tutosefe. Iwe uziganiza ndiweka will go by what you want. Choncho ya. Nichua ki anthu janabwera vene baje ndi vote ya anthu. You represent people. Ngatuma imira anthu. You don't run kupanga zinthu zimene umasowa kutukafusa. So vuto la tutina kumalayi kuno ndimene yauso kuti kandi aphungu ndi anthu ambiri amaiwala kukafusa inaika mipando amene amakhala akuma constituency. You don't always go for an election kuti muna mumve opinion. Kwa muni ndima structures. You call for structures. Those structures mati ma conference. Mango kambira mina fundo imozi. Takubweresa pano tikambirane fundo yathu ndiyakuti anthu ajamula nkhulana the whole day mukangana mutukwana mukalipirana pafupi kumenyana. Koma eventually you ask yourself a question, nditi pange bwanji? You come up with a view, a point of view yotu mapira kusokolo bwino. So IUDM amene anatamangiro ka forokoza nkhani pa asa na auze aku national executive yawo adeke ya bwerere. Ineso nka national executive yo, it will be a wrong step unless ngatafuna akabenze uphungu woti yende bwanji then akauzana kuti ndikayambire tikhaleni ma mini conference ndama tilibe tikhaleni ma mini conference meaning njona kuti anthu ochepa amene angawaitana. But there must be a consultative process. They must recruit more members. I repeat this because Chilima was winner 10 in 1. He was performing my duties and so they will not find one Chilima again. But at the same time, they will not be in a hurry. Kupanga outsource a leader. Muntu, Murendo, ama ambira pa sitting room. Safigira uchipindi. Ozumane na uriani tekajizo uchipindi. Zo kuta zimenezo. Nero zikufutani zimenezo. Abusa chawa. Nkani ndimene nena kuti gulu lina likuti yayi zomwe zikuchitika tatuluka mu mgwirizano tasintha izi auti zinakayambira pansi kuti maganizo enanso anthu amveke ku chipande chimene chicho cha UTM. Maganizo ndiwoona andi gawo loyamba nene kuti alipo ena amene amakhani mafunso oti zikukhudzirani patenuyo nzathu zaife ku UTM. Koma ndimene zoti ngati mchipani cha Malawi muno nchokhudza Malawi aliyese. Andi kunena chilungamo ndi mantha kuti Malawi muno takhapo ndi zipani zimene atangomwalira mtsogoleri zatha. Panali chipani cha Amuna ndife Nkumba atangomwalira chinapita. Republican Party panali Republican Party yakuganda chakwamba atachokana panga register ena nkukana nkukayibanga iwunguza panga so new Republican Party atapita zinatha. Panali National Salvation Front ya James Nyondo madam. He died anabwera ndi moto kungomwalira chipani ndandani chinapita. Ndiye ine nkana akonda ichi chisafena unga limeza fera zinazo. Zimatikhudza bwanji zimatikhudza because mdziko likakhala ndi opposition ya mphamvu timakhanzi tikukoza mphamvu. Mudali mone nthawi imene Bingu anagwira bwino kwambiri zedi ntchito ndi first term osati second term yayi. First term kunali opposition ya mphamvu yophatikiza UDF ndi MCP anapangana gangi yachina mvula. Nthawi imene ijayo Bingu was working under pressure. Kwa nthawi yoyamba chipani cholamula chinapulumutsidwa ndi ma NGO. Kunali ma demonstrations oteteza boma osati against boma koma oteteza boma against opposition. Kuli za budget versus section 65. Nthawi imene ijayo Bingu was working under pressure. Anali munthu wodzichepetsa ndipo ndikukumbuka ndi mapemphero ena ake pa Republic Day nake paka mu stadium Pompapa. Anapempha anthu munthandize kupempherera boma lathu. Under pressure he delivered first term. Second term anawina ndi majority. Funi wadi wina afune akasafune inabweramo. Ni nthawi imene anasamutsa imene ankali khali Lilongwe University of Science and Technology last kuisamutsa tibwere kuti uku. Nthawi imene anasintha mbendera
ndi nthawi imene mufune musafune bingu stadium imangidwa ku Blantyre zinatengera kumwalira iye nkubwera kwa Joyce Banda kubwezeranso kuti kulilongwe koma the moment he got the majority he behaved anyhow. Ndiye mudziko mukakhala muli ndi opposition yamphamvu zimathandiza kupita provide ma checks and balances timanena aja. Ndiye mudziko mwathu muno ngati pankachi njoyipa kwambiri chimene ingachitike ndikufa kwa another opposition party. We don't want these people to just go into oblivion. Sitingafune tifuna akhalepobe ndipo chipani chikhale chikuyenda ndipo chiziyenda bwino koma ali chipani chiyende bwino chimafunika pakhale kugwirizana munganena mvula pakati pa otsogolera ndipo grassroots uko chifukwa ndale zenizeni zimayambira kwa anthu wamba ngati kusiku kulibe kanthu kwangokhala kuntunda kukhaku sizigwira ndipo zimavuta pempho langa ndeta amene akugwirizana koma mmene zikuonekera pamo zoseza kugwirizana panalibe chifukwa ngati gulu lina nalo tiye tichokeni and ngati mwakulankhula wa if you follow them properly anadzalengeza atagwirizana tichoke kena kuti kuuzidwa kuti imene tukayimanga ku National Executive Committee alengeza kale akuti tukakambirwaso uku chimayena ndichiti amayena kumana kukambirana with a united voice mkubwera poyera kuonjeza hapo here we are tukamba zati tatulukamo muona ndi president wawo wa chipani legally amene alipo adakali mboma ndipo ndi utima muyamikira pano atakugwira ntchito chipani chake chitu chatulukamo president alimomo ndipo nduna zina kapena mamembala awo ena ndi nduna mbomamo. You can look at this joint mentality pena pake sipali bwino yeye sana lumikizane molongosoka ani naye semena nthawi yamba kugawikana Yesu anadzane napo kuli nyumba ili yonse kapena fumu lonse kuwekana pakati sumapitirira ine nkanakonda alumikizane akambirane paliponsepo kugulirana mtima sikugwira ani mutali muone pakati pa anthu apali kusiyana pawiri pali amene ali mboma ndi amene alibe mpando kuboma akusiyana zolankhula funso ndakuti kodi amene anatituluke mose ndi amene sali mboma akanakhala anali mboma akananena zoti atulukemo tirekeze Mr. Mvula sitinene kuti achedwa kuyankhulapo chifukwa mene amafika pakamiza anthu ambiri angakhala atolankhani anachalira kunena kuti atimva kunena kuti kodi iwo ali mgwirizano mbali yawo ini mgwirizano atuluka awusisana yankhule zimenezo anangokamba zoti ya president andipatsa mphamvu kuti ndipange zomwe ndingathe kupanga kuti masomphenya a Dr. Saulos Chilima Malemu apitirire ndipo anditsimikizira kuti iwo ngati president andipatsa support ina iliyonse kanali kansonkhano kakafupi anthu amayembekezera kuti akambapo kuti ayi tagwirizanadi kuti tichoka kapena iye ayi sitikuchoka kuchedwa kumene kumwina kutha kubweretsanso mavuto ku UTM no nangasi anthu ali pa process yodakumanaso onse ine chiyembekezo kanje nena kuti mwina usiwo sinanga zimene anapanga anzawo akariati ndi anzawo zinayi zodabwisa chifukwa ndondomeko ndare njonena kuti iwo sakatapanga msonkhano kumbuyo kwa president ndare semitara is organization ngati msonkhano wa executive kawa central committee pena ukhala president ndio president uja ayambe nawo ngati azichoka azingochoka mwina msonkhano uja waenda ma step ena ali ndizochita zina so simungampangire chiganizo president kuti iniyo mupangane awiri atatu anayi mapangana basi unkalengeza president azimvera news achimene chipongwe izozo zikuonesa kuti mgwirizano panalibe kale iwonso anthu alibe ulemu whether mkonde munthu yasamkonde kumakanaziwa kuti vice president amene adasankhidwa ndi Malemu Chilima mpaka siku limene anamwalira Malemu Chilima ndi amene so ngati anali ndi chikhulupiriro iwo anali momwemo akati asankha iwowo koma sanasankha yemweyo so akanavomera kuti chabwino atiyendesa kasatiyendesa bwino ubwino wa ndale ngoti umakhala ndi period elective convention ukasankha munthu wina koma osati munthu wina muonese kuti ngati mwina wamuchosa kale pampando wangokhala kuti ceremonial kuti abasa amene siti kumfuna there is no way usuja sangamtaye because he is a position holder constitutional position holder constitution ya UTM koma panoso anamsanga kukhala president vice president there is no way kuti Michael Usi angausiye mpando wa vice president chifukwa choti mwina akuchipani kwa anthu 10 akuti achoke there is no way I don't see nduna iliyonse ya UTM or wina yesa kugwira ntchito ya boma wa UTM kaya wina amene ali connected ndi zina zake kandi board member
kandi board chair kandi wampando wanji kuti ausiya mpando chifukwa choti anjawara ndi agaliyati akuti iwo wafuna kuchoka. I don't think usizima chila choncho afford adaendapo to ziperezi nali pangwizana ndife nthawi imene tupanga ndali za UDF ajana anakwiya basi ine ndikuchoka mbomama anachokadi ajana iwo ndona zawo 8 kukana ena nali mambasada anakana ena nali pano anakana chipani chinasokona pamene popo. So obviously amene afuna achokemo ambiri omwina sakupanga zinthu zothandiza chipani, because you cannot just do it within 1 month. Msogolo wanu kumwada within 1 month basi niyo mkutia yapa. Look, the wife of the late Chilima is still staying in the government house. Is still benefiting Zaboma. Ndi ino mkusasura ndaimene ndi mfuna kuta boma jazipanga bwanji. Muzipanga tileti bwanji. I think we should be reasonable. Tizipanga plani bwanji tidikire. Tizikandi kudikira. Mena anena shawa kutifeo as a nation andu ambiri amakhala libe ntima wodikira okhala pansi kunena kuti imene tingaipange hashi ngati plani koma tenti igwire ndi manja awiri tisunge mtumba mpaka apa tiyambe apa tipange pasogolopo. So for me I think nkhani yake ndiyongofunira kuti there is no problem in politics. In politics the most successful politician ndi amene amazindikira kuti ichi nalakwisa I must revisit it. Ndichipange replan kuno bwino. The most unsuccessful politician ndamene amakhala ndi maganizo zimvera yekha. Who one listens to his or her heart. Kuti ine basi ine mantima wanga ndaganiza kuti tipange chakuti ndanena basi. Zinanena opinionated ntima si wabwino. So although they made an announcement which was impromptu, it was organized kuno bwino. Mina they can revisit their own decision. Let's so let's buy. Not buying, but let us influence more people. But when opinion it should carry the day. But if the majority are saying no, it's no, and then basically UTM was a critical member of the government here to us, and you cannot suddenly and you think they will look at you better because Majoka 1 year before. You still know what you know. You're part of the system. You're part of the system. You don't quit. But in politics, you don't quit. You don't walk away. I mean, why did you go to campaign supporting that government? You don't quit. Therefore, it was them. Okay. Yeah. It was them again who were saying steam asamatsitsirana panyanja. So just a few months ago they were saying the same thing. So here they are jumping out of the body. I think leadership amapunsa kuti don't make a decision pamene wapsha mtima kapena wasangalala kwambiri. When you are emotionally charged, rationality is thrown to the dogs. Ndazambiri kuganiza kumakhala mbali naso kuganiza apo titengemo itsanzo nkhani yotatuka ile apo tatuka muinde kumbali mene kuganiza kuti ndi anthu athu ku embassy tindi anthu athu maboard osiyana mdziko muno vice president wathu kane president wa ndiye vice uko ndipo vice president yo watenga former office yose ya president amene anamwalira staff yo sana yose ntchito ose ajali kokujako ndiye mkati mwa mkwiyo sana ziganizire zimene ziyazo. Now here they are, they have pulled it out ena wakana tuluka mungu weso mkata atulukemo abwere kunja adzafike kwawa. Let's say the government says wopeza matasa obale anthu anu ose tengani adzipitani anthu mukacho sa maemba se mujanuli akabwera kuno adzakuona ni bwanja amene mwatulutsitsana zimafuna ziganizire sezo ndazambiri kangogamulapo mothamanga ukapsha mtima samala ukasangala kwambiri ndizija Herode anamuza mwanake pempha chili chose ndikupatsa ndadutsa kuti wewe. So when you are emotionally charged, it's not the right time to make a decision, an important decision of that nature for that matter. Pamafuni osamala zikombi mama liza amvula tsekane mawano tsiriza zose Joyamba jinogonera kuti ausiwa yapa bwino tingwapempha kuti apitirize maintain that tempo. Kwa ine if you can only spend 60% kumazungulira kumaona carrying mavuto akumene andokumana nawo ma structures kumusiko kakuchikwawa kakuti kakuzomba kuti
ndikumakatula ku many the right places, and if he would be joined or mandunaso zizipanga chimodzimodzi, I can tell you that 1 year will make a lot of difference. Zinthu zambiri zikulephera kuenda bwino choti palibe direct supervision by the political elite. Anthu manduna zina zimangokhala ku Capitol Hill, umangokhala mu air conditioned office. Yino dafusira siyokhala mu office air conditioned ya. Yofuna kuti azika anthu aziwaona kuti akuyesesa ndithu, akupanga supervise on their behalf, and kuona kuti zinthu zikusintha. Koma kungofuna lake yale ayi. I don't know if the whole aim is good. It should be easier for them to go in the bush and kuti. That's one. Two, nkani ya ku UTM, tingo apempa kuti cool heads are important. Munukabadusa mfumo yanu ikamwalira, you must all be reasonable. Musapange ziganizo, let how you do so. But make sure that whatever you do, mutenge the majority of your people. Therefore, the consultation is very, very important. A wise leader, amazindikira kuti walakwisa. Amapanga withdraw. Ndikuyambira. So my appeal to the group yanja wala video kisi ya wandana maikariati is to reconsider. Maganzo anapanga ndikunena kuti ya pireso. Otherwise, apanga riski asi antuena mumwe mboma o akasi ya momwemo siziwatandiza, and there should not be any illusion to say that the outpouring of grief during the funeral period zikupanga translate kuti iwowo anthu aja kufuna iwowo. That would be a very big mistake. Attendance yakuma candlelight sizi kutandauza kuti anthu aja wasi aja they will come and vote for UTM. It will be important that aziwe kuti they will still be alone. I mean, the blacksmith in Danaje. Pandawa yakeyo. So akayohara kuti apange zinthu morongo soka mwadongo soro, they will be there to regret. You don't mawanga wamare usumatsika gari moto or basi ikuyenda umakatsika pa stage, and the stage yao ndi kusogoloko. We're going into an election. They can make arrangements to stand on their own. I'm sure Andrena asset our here. But zimena uchidaizi hapo mfanazo. Nathokoza kwambiri Mr. Humphrey Mvula chifukwa cha nthawi yanu. Ndithokozenso abusa Watson Shawa chifukwa cha nthawi yanu program ya Timvetse. Zikomo kwambiri. Thank you very much. Tikatere tatsiriza programu yathu, programu ine ya Timvetse, cholinga chake muchatinanenera kuti mumvetsetse zina mwankhani zosiyana-siyana zomwe timapempha anthu kuti abwere atithandize kuzitambasula. Dzina langa Blessings Chereuka, ndithokoze kuti munali pamenepo kuonera programu ine pa MBC Television komanso kumvera pa MBC Radio 1, komanso ndithokoze timu yonse yomwe yathandiza kuno kuti programu ineyi ithe kufikirani mosavuta. Mwakoma nonse.